Amanami inanami adorang so masuk kita taparohahom halaman pitu. Taparohahom di halaman pitu di acara parningota di namoding hatiha di jahaho nanon goar-goar di namoding Roma keluarga tujolo molonaung dibuat do potona dohot lilin ipiakom di joloon laos hatiha di nama mayakon poto dohot lilini di doko keluarga ma namangolu do haholongaki di bagasan Tuhan nampe naung jumolo ibana borhat. Namangolu do haholongaki di bagasan Tuhan nampe naung jumolo ibana borhat. Songonima akamang inang atong taparadi madirita samasuk kita tu parsobauta tu debata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Hamuna akadongan saha porseaon naing jumolo takasata taringo tu haporseauta dia kadongata naung jumolo borhat siak kita alani tajaha majolo panidangion haporseaon di Huria Kristen Batak Protestan manang konfesi HKBP bidu 15 taringo tu aka naung mate songonon tahati dakot do jala taha porseaido hamateani do ujung ni ngolu ni jolma di Portibion maradian maibana sian sadok ulaonna adong haluaon diakan aporsea pabua Yesus Kristus naung heheido panguluhon jolmai sian namate dipatupa huria do parningota diakan amodding laho padungohon haporseaota marningot ajal tasadiri huhut pahoton pakirimon dihamonangan ni Kristus naung manaluhon hamatean songoni nang pakirimon di Banua Gijang sabulo ni todita dohot di hadodomu ni naporseai dohot Tuhan debata saha tunaro Yesus Kristus padualihon marhite podaon tau dolho do pakirimon di haluau ni jolma sian akan amate di bagasan Yesus Kristus. Taalo do pikiran namadok boy namangolu majalo pasu-pasu sian namate taalo do pikiran namadok pabua na adong pardomuan ni namate dohok namangolu marhite tangiang manang mendoakan arwah taalo do pikiran namadok ikon pajongjong tugu laho pasangapon namodding dalan pangalapan pasu-pasu tu pinoparna jala marhite podaon tatulak do sude rumang ni na pinodahon ni ugamo hasipelebeguon lumobi poda taringo tutod di namadok tading do tod di ni namatei jala tod di ni namatei do gabebegu dohot sumangot atong molo dung takas taboto taringo tu akka namatei sian hata ni tuhata mulak orbuki tutano pabuatan nahian alai anggotot di mulak tu debata napunasa hian tapasada marohata laho marsoba tu adopan na marhite parmingguon di bagasan sadario marede mahita
Jongjong mahita sudena. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Ikon songonido hataku naruar sian pamangaku, dang mulak boti tuau, ikon bahenon na dolomo ni rohaku, jala ikon nama jadi doa sahutongos. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa. Mau liate ma di sobahon rohanami tuado pamu. Ala diudu todo pe hosanami nasay laon manipak tu sadarion. Say paingot mahami mamilangi ari-ari doho taon-taon nami. Asa unang tarpede pami. Jala unang tarsonggot hami moloro ajal nami. Say taiti marohanami di bagabagam naung pinatupam di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jala hehe sian tanoman. Papos rohanami. Napaheheomu dohami sogot doho sude akana porseai diho. Pargogoy mahami jalalam tabay maha porsiaon nami asa marsi hohot dihatam apuli akana marsak pargogoy akana mangadopi si taonon do parsahiton saha diho mahami saluhutna ale Jesus Kristus na marsangap rabdoho de bata ama rabdoho todi porbadia. Amin. Maredeta. Kamu mapatik ni debata, imapatik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manangahan na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yang go tungga bisi sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ay hona uhum na dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui dinaono mari maula hamunasa siulaw muna alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di batamdui dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutan ni halak pe, na mangibati hutam. Ay di naono mari do di topa debata, langit doho tano doho laut doho nasay sina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon,
iko pasangapommu donatorasmu, asa martua ho jalaleleng mangolu di tano nanilehon di Jahoba di Batam diho. Patik paonopon unako mamuno, patik papituhon unako mangalakku, patik pawaluhon unako manakko, patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maralohod donga jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang na poso na bawa, manang na poso na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di dongammu. Beha padok ni debata taringo tu patik na sapului odo audo Jahoba debatam ninna debatata pargogo naso hatu dosan jala parrimas siluluhon dosa ni amama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar niaka naso goroha diau alaya si dorohaku diaka namar ribu-ribu akka namar holong di roha diau naso mangalawasi patiki atong ramangido gugu mahita tua dupan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mga barko patiku. Maredeta. Sudina tapaudug jala tapasere marohata manopoti dosa tatu debata dung marsormi kita tuhata ni Tuhani patarma di jolotta godang ni dosata mangalaosi patikna dang porsea hita taringo tuhaheheon sugut saya dong dope namanangyak kon namate adong namangala pasu-pasu tu namate adong dope namakirim tuaka namate atong tung tamado tapaserep rohata jalaunang besay tadat dati mangulahon akka sisongoni dung marsormin hita tuhata ni Tuhani sosoma di julota godang ni akka dosata maradopon Tuhani halebauta mardongan saripe marianakon marna tua-tua dohok na marale-ale halebawon maradopon na pogus maradopon akka na sopot somarama somarina maradopon dongan saluhutna maradopon huriana nang maradopon negarata alani huhut mata topoti dosata marhite tangiang dohot edeon. Jojo do tubuh padilian hati haro aka parukilon dohot hamaulon madele marlapata mai maswada hodebata jojo do tarpedem hita dingolu siap hari hapedang taboto sadi hari ro si palua laho mangalapita dauma roha si pangguturi siak kita dauma aka namarlate ni roha siak kita dauma aka namak kosogohon donganna sian hita
Dungi tapasu-pasu mahita ditiki parasianon. Atong tasolsoli madosata marhiti tangiang dohot edeon. Tangiho kamu mabaga-baga ni debata dihalak naolo manopoti dosana. Melutung adong manangisi na mardosa. Adong do padong pangodingat tatu amai ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu sude dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Do tu dosa di saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita. Epistel di minggu tasadarion imanatar surat di sepanya sada ayat sada sahatu ayat pitu tajahama margati sore. On mahatan di Jahoba naro tu si Sepania, anak ni si Kusi, ima anak ni si Gedalia, ima anak ni si Amaria, ima anak ni si Hiskia, uju di aka ari ni si Josia, anak ni si Amon, raja sian Juda. Rasi ponoku ma jolma dohot pinahan, rasi ponoku ma pidong akana martonga-tonga langit, dohot deke akana di bagasan laut, aka jolma parjahat rap dohot si bahen gasip, au matongon maniapon aka jolmai sian sisik ni tanoon ninna Jahoba. Rodi halak akan amar sob batu parangan di langit di atas ni akatarub akan amar singgang huhut marmangmang tu Jahoba huhut marmangmang tu Malkom. Hohoma hamu maradopon Tuhan Jahoba ai jonok nama ari ni Jahoba. Ai nunga dipadiri Jahoba sada pelean si potongon, nunga diperbadiai halak napinionai, ido yanggo sahatna. Mertua doakan atu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin.
mata sudena. Taha tidak ko maha porsiau tai songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita mado. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo nasu hatu dosan natumo palangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ide bata Jehova nasasadai ima natin buhon si Maria naga begabean siantot di porbadia adorang sohabuhan. Ido tu hata natu maon na bernit di pangumuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mengolu di hari patoruhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu diri bata Jehova hamanai pargogo na suatu dosa ni di sima ibana pamamulak sogo tu tanon mang bumi halak na mengolu do na mate jala dong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia doho ti hasisani dosa doho ti hatai namado mulak mengul so daging ni halak nang mate doho di anguluan nasoran sudah pasata mitiki tu ina selasa dungi diuduti tu punguan paduan suara Mazmur.
Shalom, selamat hari Minggu ma dihita. Tapi gima akamanginang tikting namaragam di huriat tahun. Na perjolo goarni minggu. Goarni minggu sadarion ima minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Namar lapatan hasi tulu sadaun ni debata do topik minggu panguhumon na parpudi manang di bahasa Indonesia penghakiman yang terakhir. Na paduahon torok di parminggu ima di parminggu di minggu nasalpo minggu 10 November 2025 dihita damang dainang nunga adong di tertib acarata. Na patuluhon minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningota diaka namoding dohot ulaon namarulaon nabadia. Sadarion minggu 23 November 2025 ima minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningota diaka namoding parmingguonon nihobasan ni amang pendeta Dr. Tupal Samuel Silitonga dohot rombongan mahasiswa STT HKBP naung mulai siang natuare Sabtu 22 November 2025 nunga makobasi diskusi manang seminar dohot judul memaknai dan melakoni liturgi di minggu akhir tahun gerejawi na diruduti dohot pertangyangan parpudi di gereja na di pasada dohot kebaktian kebangunan iman jala di bagasan permingguonon dihobasi do ulaun nabadia alani romahita sude aka nang makatidakon hapor seawan lao marulaun nabadia dung sipul permingguon sadarion patu-pauta do ramatama dohot rombongan na paupaton latihan persiapan Natal marhite tiktingon ho sosoy hamima asaro latihan lau tu persiapan Natal a sudi rimaja naposo dohot sudi parkos latihan di patupa di hari Jumat dohot Sabtu pukul 11 wib di gereja laos marhite on laos marhite odo hupangido hami tu sudi ruas na adong aka parsikola markos di Jabut Tabe asa disosoi ma aka parkosi rotu gereja lao latihan b ina gabungan latihan setiap Kamis pukul 10 wib di gereja tahun na palimahon pembubaran panitia pesta huria marhite tiktingon hotang hamima sude panitia pesta huria ima rapat pembubaran na dipatupa di hari Rabu tanggal 26 November 2025 ta mulai mai pukul 10 lalu. Na paunopon sinode distrik di hari Selasa tanggal 25 November 2025 dipatupa do sinode distrik Maringanan di gedung lantai sada HKBP Soposurung. Naborhat madohoti sinode sian resort ima pendeta resort b utusan sinode godang ima amang situa Ramli Sihotang c utusan situa tu sinode distrik ima amang situa P Silalahi sian HKBP Sibodiala d utusan ruas tu sinode distrik ima inang Rina Sitanggang. Tatangyakon ma dengan sinode Mardalan napapituhon konferensi perempuan HKBP di hari Kamis tanggal 27 November 2025 nanengro dipatupado konferensi perempuan Maringana di perkampungan Jaitun Selangit borhat doli mahalak sian resot tahun imana niluhon ni inang padita resot tatangyakon ma didongani jala diramoti debata sudi akan borhat jala lasma rohana sida napaluahon ruas namar sahid dipanggil matu sude hita asa tatangyakon sudi ruas ni huriata natongon di bagasan parsahiton
asa tumibu manasida hipas jalabui rak marsaur dohot hita muse guar-guar ni akana marsahit di hita manginang nunga dong di acara ta napasiyahon selamat ucapan selamat ulang tahun dia ka namar ulang tahun baik pribadi manang pardongan saripeon di bagasan nasamingyon imasian mulai tanggal 10 pitu sahatu tanggal 23 November 2025 dileho Tuhani mahahipason gajang niur do teragam niaka pasu-pasuna hatan di bata dia kana marulang tahun tersurat mai di pesalmen 10 ayat 10 sada sai pabotohonom mudo tuau dalan hanguluan sun malas niroha diadopan ni bohim aka hasudungan niroha masa di siamemu saliling-lilingna dihita kamanginang nunga adong daftar nama ulang tahun jala buru taridei di papan informasi na pasa puluhon upasatami mano tu uluan ni huriata laho madokata dung sipul tiktingon lasong ni do titing parhepengon ni huriata dihita manami dohot inanami nunga adong di terti acarata molope dan apalabu sikop di surat kami di terti acarai akan hurang sikop di pabuama Tuhan yang kamanginang asa buita paling gatua ka tiki-tiki nanengro songoni mati ting barita namasa di tonga-tonga ni huriata hakabi sopo sulungon partikian aku pasatami matu uluan ni huriata ya amanami inanami di bagasan las di rohado pasahatun nami tuhita bahwa mauliate ma di debata ala di pasu-pasu do ulauta iba di pesta huria na di tanggal 9 November 2025 nasalpu jala hinor honi nunga lunas be utang ta sude 262 juta di bagasan tahunon nunga lunas be sude utak tai mauliate ma di debata ala diukap do sude rohata di bagasan sadani rohado sadani pikiran jala marhiteido akamang inang Boy mahita di bagasan las ni roha mangalaka tu tahun 2026 alani harap rohaku amang inang di bagasan sada ni roha sada ni pikiran doh di sada tangi yang tok-tok kita manangiakon huriat tahun asalam tu hebanga dohot majuna dungina pa dua hon amang inang hobar naung ta boto bahwa rap dohot kita do nuai mahasiswa STT makubasi hita di bagasan parminggota alani mangele kau tu hamuna sudena amang inang di pilihan apa opaton non pilihan apa opaton tapasahak mai las nero hatta tunasida so ini ma buah-buah do elek-elek syak kami mau lihat ma di hita pasatami matiki tu punguan nama diuduti dohot inaik Saudi dohot mahasiswa
Masuk mahita tu parningota dinamoding marede mahita. Parhuriaon sadarion patupaut tama parningotan dia kadongatan nang modding dung parningotan dina modding di hari 24 November 2024 nasalpu sahat tu sadarion Minggu 23 November 2025 akaon magoar ni dongata sahuria naung jumolo manadikko kita. Floria Boru Marpaung tubuh tanggal 24 Januari 1997 modding tanggal 4 Maret 2025 tutup umur 58 tahun hinabaluhon ni Amang El Sirait Sian Wik 2. Perlindungan napitupulu tubuh tanggal sia Januari 1940 modding tanggal 10 Maret 2025 tutup umur 85 tahun Sian Wik 2. Selviana Boru Siregar tubuh tanggal 21 Juni 1954 modding tanggal 10 Maret 2025 tutup umur 71 tahun Sian Wik Opat. Alboin Siahaan tubuh tanggal 25 Maret 1927 modding tanggal 26 Maret 2025 tutup umur 62 tahun makabaluhon inang boru tinabunan Sian Wik Sada. Monika Boru Marpaung
Tubuh tanggal 4 Maret 1966. Moding tanggal 5 September 2025. Tutup umur 50 tahun. Hinabaluhon ni amang si tua ute si majuta. Nasian wig sada ipajongjong akka gabernaya mangda. Arifin Silain. Tubuh tanggal 10 Desember 1966. Moding tanggal 14 September 2025. Tutup umur 50 tahun. Makabaluhon inang Febri boru manurung. Nasian wiksada. Torok masude ruas ni huriaon nang jumolo moding onom halak. Ama tolu halak, dohot ina tolu halak. Hurian itu hata, molo tapatu pape parningotan dina moding. Dada nama nungguli sidangolan hita disi. Napai ngotok kita do, hita pe mate do songon akadongatan nang jumolo siat kita. Namar ningot ajal tado hita di parningotan non dohot patuguhon hapor siaota di hangoluan nama notongi. Mulu marukil pe hita nuaing unang madele hita. Unang terpodom songon nalebani. Saidungo mahita jalamar roha natorang. Aidang taboto arina dohot obasna. Alani manoktong mahita martangiang. Mulutung adong dope nanaing mameakon gobaran ni akan na hinaholongan na Roma 7. Laos tay de huma buku de nomor 335. Marningot hata ni parjamita na madong martitibedo sude nasa na tinoppa adong tikitubu adong tikki mate molo tabo pe pakilalata unang lalap pita disi molo hacit jala parir pe taahap botoma martitibedo las ni roha dohot arsak ni roha unang lalap pita di portibion parsato kina do ngului. Parningotan dinamodingon paingotok kita dang dison sabulo ni ngolutta dang portibion tujuan doho sihirimon ni rohata
surgoi do nahot sahat tu saliling nililing na. Parningotan dinamodingon paingotok kita, dang lohot di tanomani akka namati. Adong do haheheon sian namate na mangalehon pakirimo dihita di parjupangan sogot doho na porsea. Ay di dokdo, nunga hehe Kristus sian namate, iba na do parjolo niyaka namodingi. Parningotan sadarion, mangigil parsidohoton ni haporseao do habasaon manguloy Tuhani ay di dokdo magira maauro tiok manadiho unang adong na mabuat tupalmi say burjuma ho rasirasa mati dungile honoku matuho tupal hanguluani. Jongjong mahita sude laos tay de homa buku de nomor 347. Bata nasian nahinan jalan na mangulu rodi sa liling-ililing na. Huyotami sadarion akan amati siya kami naung pajolohon tulabung mo. Dihodo anak kicu ni Banua Gijang. Jala diukapodoi di akan mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging diari sugut. Mauliate marohanami diho. Ala ditubuho ko hami tu pakirimon na mangulu. Gabe partohap hami dihangoluan na sorasuda. Dada na madeli hami diari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo ni tod dinami. Nung atorop dongan nami naung nyalap. Tau si paingo do ujung nilaka na sida di hami. Bayan pakirimon nida Tuhan Yesus di ujung nilaka nami be. Saya sungguli marohan nami mabayan tiruan na denggan. Dia kapinopar nami. Saya puli manamarsak roha do akan matean. Asa unang mga dungi jala madeli na sida. Saya taiti marohana sida mamereng dopak ijang. Saya lehon tod dimi tuhami asa takas di hati dakot tuhami. Naung dohot tuhami gabe anakmu. Jala panean di Banua Gijang. Saya padao maganggu ni roha siya kami. Asa hot hapor siyaon nami maniop Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubul sami rura nilingguman ni hamateani. Molo homur mata nami be. Ukap manang roha nami. Asa takas ni ida dalam tuhaso nangami. Molo halang dila nami. Sobinoto be makuling. Pargugoy mahami marhite-hite todim. Asa terjoho kami. Ale amang sahat tutangamu mator diku say patiur hian roh nami asa hubas lakan nami jalasona kan lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita sudin. Mari di mahita tapasahat mapileta.
tolu holan ama. Rapita sude. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita kamanginang, mauliate madi Tuhata, mauliate diukap ni roha nang bagas ni huria HKBP sopo surung, marhite uluata do sudia kaparhalado, dina manjako kami narosian parsamean ni huriata, Sekolah Tinggi Teologi Huria Kristen Batak Protestan, nasian pematang siantar, hami rabdoho tolu pulo patalak, aka iana kota, nanuaeng tongon masih ajar songon mahasiswa di STT HKBP, sian ragamnya kasambuk manang tingkat sada sahat tu tingkat opat, nungarap hita hami mamuka dinatuari sahat tu sadarion, janong boy do petong meladong karamatama di patu pahuriata, boy do peranon sada marsipadohan goar dohok marga manang buru nabi hita dung sidung par mingguata sadarion. Kami padita tupal silitonga mangalak buru sagala to rumah dakdanak di palumeho debata di hami. Hami nuaeng mangulas songon mengajar dosen di STT HKBP Pematang Siantar. Dan itu atas nama perguruan Sekolah Tinggi Teologi marhite ketua STT amang padita Dr. Sukanto Limbong saha madihita sudena tabi parhorasan horas madihita. Ta buka marohatta laus taparadi dirita mancakon hatan itu hatta. Imasian buku pangukapon bidu 20 ayat 10 sada tu ayat 15 hujah madihita songonon mahatan itu hatta. Dungi huida masada habangsa nabalga nabotar doho nahudul di atasna, nama purus dotano doho langit maradopun bohina soadong de jupang inganan nasida. Dungi huida makanong mati akan met nangakan nabalga jongjong di jolo ni habang sai. Jadi diuka ma aka buku dungi diuka mas
ada buku nasing ima buku hanguluan gabi dihumi makana matei marguru tuna tarsurat dibak dungi dilehon lautima akan namate na di sini dilehon nak kamatian dohot bana banua toru ima kana mate na tiniopna gabi dihumi maganup marguru tuna niula nabi dungi didabu mahamatian dohot banua toru tu bagasan laut api i mahamatian na paduahon laut api doi manangise na sojupang tarsurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api ido sahatna sai jok do di sorahon jupa minggu songon minggu sadarion momen tomori moluhu gorahon sianon momen tomori jalang mana dihabirang mudok siamumu laos dok mati kimat jalang ingot hamamatem dang dope dang tamulai dope joluhu gorahos sianon momen tomori naso manjalang na disiamuna nasolo doi marningot hama matena sahalinari momen tomori amanginang sudah hitakan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus sian ragam niakan na tapai maima di portibion mai-maima dohita tu dua rumang nabalga di bagasan haporseaon dia mai-maima hamamateku mai-maima haroroni Yesus tiki mangulu dua ulaning roh tu hatta Yesus manangdung di tanomani doau roh tu hatta Yesus rikodon tapasunggulhon tu bagasan ngulutta siganupari degado di bagasan ngulu sai taparsita akan adenggan akan nauli saha tutonga di ngulutta alai sai konsuando terus ganupari di bagasan ngulutta ingot hamamatem. Jadi mula kedonga tahala katoliki ganuk manugut saya dibahir rupani do Kristen Lutheran simbol salib songon sada panindangion au porsia tu di Bataam anak doto di Purbadia laos dung didok dibahin tanda salib baptisan padidion marlapatan ngamate laos disungguli tikina didok naido ganuk manugut disungguli ibana ingot hamamatem. Si Luther pe di surat tonibana doi ganup tarsunggul ho ganup manugo dungo ho say bahen tanda salib manungguli padidiyommu laos manungguli hamamaten. Oleh karena itu saudara yang diberkati Tuhan, anggaplah kedatangan Kristus yang disebut hari penghakiman itu kita jumpai waktu kita sedang hidup. Boydo disukuton topet marhua mahoinang tikiro tuhata Yesus. Topet di dia mahoamang topuro tuhata Yesus. Lagi panirang-nirangod do, lagi martiga-tiga do di papeol kilona, lagi selingkuh do, lagi marroha-roha do. Apakah anak lagi mangoto-otoi natorasna? Ikon mangaradi hita jala disungguli minggu sadarion. Topet marhua mau dapotono ni tuhaki moloroi bana diari panguhumani. Markartu opat talak disada inganan. Nuaingo markartu dakola nama de dako 3 ton
alai dawi mayate molo pe di luar tahun undang bedian adong ruas ni kuyata jala ujago do sifat kainai na markartu mau opat ama di sada lapo gudang dotong panoton na di si topu masa ada pemain naing tu belakang itu coba kartu ko bayar naing tu belakang au itu kartu naing lau tu belakang ibana hati topu ro polisi boy do dohonon na aku nggak ikut aku tiok don doho do ibana tarjergo di si boy do talapati tong topet di ulaun hagedung kok kita topu di paroni Tuhata Yesus. Alesai di dokter di bibir dia pasti datang, namun kedatangannya seperti pencuri malam. Dangadong anakku juru parmisi neng rotu bagasi. Dangadong nama foto ise sadi hari jam 3 harorona alaya sasadok ngolu di colmai gabe ngolu napai mai mahon haroro ni Kristus. Asal mulu disukutun apa dua halihon si hadiara do roham haroroni Yesus. Saya pikir peribahasa berani karena benar, takut karena salah perlu diuji. Dihalak nong mangarade diri sadi hari perotu hatai manopo tibana totu halalas di roha do haroroni Yesus di rohana alih halak na setorus do kemangulahun hageduhon totuga di si habiaran maharoroni Tuhani unang macorobah mana marguru tu paru kilonna molo heradu morong-morong ibana ala mau Tuhanin na ale tiki tonggi dia ibana nang maju ya kadang penantian kita juga saya talapati do di bagasan mulut si ganupari hobar tuaka situasi di bagasan rohatta minggu ta sadari onda daholan marningo dong atana mate ale di paingo titamangina kalau masih ada lagi orang yang ragu hari ini mau diyakinkan dengan bahasa di luar sana, betulkah kiamat itu ada? Dia lusi ma diturpukon, betul. Toho doa dong haroni Yesus, ari haroni Yesus, betul. Marhite di papatar di batas sada pangukapon tu si Johannes, di loa si bana mamereng, sada parnidaan naikon masa di sada tiki. Habangsa kerajaan nabotar nahudul di san. Menunjukkan bahwa penghakiman itu pasti ada. Lalu sekarang banyak muncul aliran-aliran yang mengatakan Kristen untuk menolak bahwa kiamat itu ada. Ada aliran universalisme Kristen, ada juga universalis Kristen rekonsiliasi, ada juga New Age nama dok dan tutu. Dong api narokok sehari do mangulu beta mah tanikmati manguluon ai para holong roh adu di bata dang tutu uhuman na hita dang mungkin dipasiak-siak kita hape ngagias jala takas di lehon tiki parasian di ngulu ni jolmai supaya kita masuk ke dalam perapian yang menyala-nyala. Ngadilehon anak-anak Yesus disumeahon makoko pita sakap haluau do napi natupa ni dibata marhite-hite Kristus di bagasan nguluta asa ditaiti mamulutaya kamanginang hari Tuhan pasti datang penghukuman itu pasti ada dan kiamat yang disebut orang di sana hari api neraka kiamat penghukuman di api yang menyala-nyala itu pasti ada. Alang lusata madi muluta sinoingon idama Tuhan hapor siyaw kuna neti anggo parbuina do dangadong natonggi dapot tonemu
rebehado nasay tahaposi pinalua hinorhon haporsiaon na meti saiboy rupanita pangasahon mangalo akahagio ni daging jepet donguluon los minggu sadarion manunggu lihita sisada para saurat dohita doa kadungatan nong jumulo mateon mulu marho sape honwaeng dada marlapatan ala ubur jumulum usip pemulum alai mulu di debata dope ari-ari nagumajang di bagasan uluta dus doi seperti perumpamaan pohon ara yang tidak berbuah itu. Ngapula tuh tahu kupai mau bah seorang marpar gue. Ata bamai. Aha pola magopota mi benona. Huleo nudan, huleo nari, huleo pupuk. Huleo mangan pada ditun suri hape so marpar gue tabamai. Magopota mi benona. Aliyah malus ni napuna. Ladangi ale Tuhan kasih maroham. Lowas may bana mangulu. At itong marparbue tu taon naro. Alam mo marparbue to naro. Tada may bana. Ang nakadongan. Au sugari disukuton ngulum. Marparbue do ngulum. Marparbue do. Alay. Pahit parbue na. Marparbue do ngulum. Marparbue. Alay. Busuk parbue na. Marparbue do ngulum. Marparbue. Alay. Asom parbue na. Sunggulan nyari paruhumani mahita sadarion. Say parbue homa parbue natonggi. Ubuk tu si dotong ngahurotong natuari dalata maparbue hon parbue natonggi di bagasan uluta. Say etong ma on maari parbudi diho. Ini hari terakhir bagimu. Luther mengatakan itu. Selalulah setiap hari hidup seolah-olah ini hari terakhir bagimu. Ini hari terakhir bagi istrimu, ini hari terakhir bagi suamimu, orang tuamu, anak-anakmu. Mulod dari parpudi diau, di ibana, nahu holongi, dasaunari mapatu popua kana dumenggani. Unang dung mati, adung-adung, imaday dinum, susang adoke mapainon, dipangi dohodon yanon, aray nang adong odope. Penyesalan kosong tak ada artinya. Oleh karena itu jangan ditunda-tunda untuk melakukan yang baik. Ganuk dungo hoinang etong maiari parpudi diho. Imari parpudi tua mata. Datung soho basammu nadumengganay di ibana. Songoninang amat wakai nata. Natoras wakai anakon hiduplah seolah-olah ini hari terakhir bagimu. Ikon nau marganai patupaumu di bagasan ngulu. Saitubu do petona kasuku-sukun. Behado molrotu hatta Jesus tarimo tuakana mati naso tarida bakena lonong 2 km sinar bangun 3 tahun asalpu di Danau Toba torop 2 pesawat nama pultak madabu diduga maut tu bagasan laut tapi hari ini Tuhan jawab juga di ayat 13 itu dungi di lauti akan namate na di sini sangat di masa ni tsunami di dokun joyalan kebah ayah kabak ni jol mengadialang ikan di sini. Jangan dulu makan ikan. Di perut ikan semua mayat-mayat yang tidak ditemukan korban tsunami. Sangat dihembuskan isu yang seperti itu. Jalan biar mahalak ikan sialau hati hai. Nanang dohonon na. Nang pe ngadi bodut ihan. Ngadi sarsari ihan daging ni jol mai di lauti. Alimangi huton hatani di bata. Sumuang mamusay paula kona nau malala nau marponggolan dagingnya nau malala kasibuk nga dola kasaring-saring kata anak koki jalanung nga disurakon panurirang Hesekiel noni ni Hesekiel 10 sada sahat 20 wida maka huli-huli na maragiat disi diopuso de batama aluko hosana dungi Roma akasibuk akadadi menutupi huli-huli na mahiyangi dijumpakan lagi. Dipikatan nasal petong dodang darida pakai nihalak para sekolah di luar tak. Pola sape terlena doha porsiona di juwaka parhapisara ni portivion mananyak kondoh masura-sura di dia do pakai ni buruna nama goi. Kau sura dong siak ko manginang namatian dang darida pakai tarapul maroham. Kau sura dong namatiamu si solhokmu dang adong batu nisan dang adong tinaporna ala nasotarida bakena diapuli masa darion diudahud lautima akan namatena bolo adong namatean di sini bahkan danau bahkan sungai bahkan tanah gunung semua
mayat-mayat yang tidak ditemukan tim SAR isi mangulahon ni huwaso ni matado na mangulahon saluhu unay asa memang holistik do barita tarimo tu paruhumani molo pe tahilala dang dapo ni bana dope uhuman hape mati bana dumoana sunggulanna cara jong-jong may bana dia dupan di bata. Banyak juga kadang orang, wah enak kali dia itu terus meninggal, dia belum terima hukuman yang setimpal dengan dia. Aha mahorwa uhuman na boleh hononi portibion, martibakot uhuman na pinasahan ni dibata. Dia adalah Allah yang adil, yang tidak berat sebelah untuk menimbang dan menjatuhkan hukuman. Ala yang gohita sudia ka manginang, molo pedok nakani nasana sotar surat warna di buku hanguluani. Anggohita, ngasudi nanti tersurat di buku hanguluan, amin. Ngatar surat keluarmu di buku hanguluan. Sudah. Tanggal berapa? Buka lagi di rumah nanti surat baptismu. Tanggal berapa engkau sudah dituliskan di buku kehidupan kekal. Baido gugut tada. Ngadiai kita. Ngagabi anakon kita. Ngagabi partohap kita di hanguluan asal ini lelengna. Alamido. Halak nang tar surat warna di buku nabadia dan panguhuma be itip-itiponna are behado makanguluon namaku sudah tertulis di buku kehidupan kekal. Ada tidaknya surga itu hubatuduho mamahite parange do pardalanan ni nguluku. Molo neng tu siatar doau iku tono kumadalan tu siatar. Molo neng tu surga doau daranaku madala tu si. Nang pe balobung nang pengudang akan disebut cuma ho sehingga dosa unang laut si gorang na mga patita lela huboto iko tu si dua uporhat nang pekotani stari ilu au dataku do madalani pardalanan ning uluku nang pesipata teluk na masih majucakku madalani aka ari ning uluku iko do dalatono kualanya ngadi paima di bata au disi boy do siataru tung tu siatar boy sah do belum tentu. Jadi leleng dok, sudah pasti. Nah udok saya udah hita, tamaul-maul paleleng-leleng pardalanan ning tahun. Sekarang kita mau kemana? Tapaki dan jalanilah langkah ke sana. Borak pesi dalanmu di boto Tuhani dok. Tuhan adi ngau, tugu au, nungga dipai mai bana kita, di ngulu nama noktongi. Alani do, hatan itu hata, paingot kita. Ingot hama matem. Hatan itu hatta paingot kita radiru diho adiani radiru hangul sugut dah ngadong nabuy mapuati sadok kita nong tardidi nong tar surat warna disi ulauta jangan terlalu pikirkan penghukuman api neraka dan lain sebagainya ale pikiri mah sukacita berkat buah manis apa yang mau saya hasilkan hari ini di sini mau manginang pikiri majo do sipatu kokku mabain las rohani pangisi di bagason. Jangan baru bangun tidur mencari gara-gara. Sudah menguji-uji kesabaran, bakal naasi. Dan ulau ningur ni halak nuni naung tersurat warna di buku nabadiai. Di sido hapiahan ningur ni halak Kristen, dia percaya kiamat ada, api neraka ada, tapi hidupnya tidak mengarah ke sana. Dia tunjukkan kehidupan kekal yang Allah anugerahkan. Tusima di taiti nguruna. Amanginang ala nido dang pola besi habiaran hamatiani. Ingok mah, au surah pepotum tahun naneng ro di bahe di son. Ingok masa darion, ingoto ni ruas na mangulu do ruas na mati alanyaha sada parsaorad do na mangulu do na mati di bagasan Kristusi. Ido si Paulus dangadong nabuy manira kita siang Kristus. Hamatian, haporsuhon, gak ada yang bisa memisahkan kita. Si sada panidangion jala satu tubuh, satu persekutuan, jala las roha. Halasamot tamanon, babuan na sada parsaorad kita. Marnimo takadongatan na mati. Hola kita mamamis tahon marhite ulaun nabadia sadarion sudi mahita rade majalo ulaun nabadiai akan sumar dosa hudul madingananna akan mardosa Romano 7 daksi habiarani majalo mudar do dari ni Kristus ilo do panisa tabi do purus emeristus justin si hombing keras asar gudangan halak mata usi holado tu mudar ni babi unang mudar ni Yesus. Japiga pe mulumangan di pesta di pai-pai mado mudar ni babi alias saksang. Ali ulur kalau dibahin mangulun satokin mado nabadia ngambar bulakan nakaruasi. Layaki doang itu bapak lagi sopo surung. Kata-kata itu tidak benar. Usi holad do hita mudar ni Yesus unang mudar ni BABI.
Unatong utahan jam 3 pemangan anggo saksani sa di paima-ima di gedungan layang go Kristus mangaleho mudana di sido tauhon ti kita pangan daging dohot muda ni Kristus disungguli do hita musetong ngamade hita hinorhon ya kadosata sude najat sude naroa sude narotak sude ya kaperdota na soture nga di pasidong Jesus mangulu mahita patoha mahita adalah ni mangulutta hidup pasti makin sulit tapi di sini kita ditantang di dalam iman percaya kita hanguluhon mangului selalu hari demi hari hidup kita harus semakin lebih baik salinai molurok momento mori rak maju temandok huingot ari hamamateku momento mori sahalinai molurok momento mori onma ari parpudi diau momento mori doko masahalinai onma ari parpudi diho tuna di hadirangmu na di siamungmu asa disungguli ibana jalang ibana unang lupa moludok momento mori on mari parpudi diho ni muda tanglay momento mori sahalinai itu na di hapirangmu momento mori itu dah jadi mulung mulai agak panas anu dijaga mata tu inata momento mori sadari on ma hari parpudi diho habis ketaho hari-hari tadi portibion alai hari-hari naso marujumi di pada hari itu hatta disi 20 tahun 100 tahun ngelut tadi portibion tapi kerajaan 1000 tahun hidup kekal tusido kita dipamasuk di mata bomot mahita disi kalau di dunia suami istri bisa sama hidup bapak anak bisa sama satu rumah kenapa gak kita teruskan itu hidup kekal di kehidupan selama-lamanya tusi mahita mardalan menyongsong kehidupan kerajaan 1000 tahun amin martangit kita jauh di bata nami mau lihat di marohan nami diho saya disungguh lihodo kami marhiti hatam asalambu pasol mot kami diri nami pikiran rohan nang parange nami sumol ho tuho disungguh minggu sadari yodo mangrade mahami mulu martaba akadilangan hari lamoru ngulu nami ari-ari nami di portibion nama dala duhami nuaeng saha tuhan susudan ibu hal nami di portibion paima ala pemuhami alani urubi hami pati gorlakkan nami pati urdalan sidalanan nami asa sa ibu poto kami mano poto asal hoto diri nami tu jolong suri maka ruas ni huria maka bipi sok surung sianda danak satulan sia suri mahami mangargahon naka ari-ari di ngulu nami sai toktong mapain mo sungguli hami kunga karsulak war nami di banua kita hanguluhono nami ma parangi banua gijangi halasono nami ma huriam sadarion marningo takadongan nami nang jumulo borhat mangaton parpadanan nabadia di sido huingot tami sisada parsaura dohami sisada daging dohami rab doh akan nang jumului laos mudarmu, dagingmu, ima mangapuli margogoyo kami. Pasu-pasu mahuria maka bipe sopo surung, inanami uluan ni huria, paditarini burhuta julu, doho sudi tahe, aka parhalado, aka partohonan do naso martohonan, sadarohan nasida, parbisuhi pargogoi inanami, manguluhon huriam, asa toktong patar di ida, akka humaliang, harajaumu, doh basa-basa marhiti huria, haka bipe sopo surung. Itu ngadong luas nama rukil, nama nagam, napai may mahon, malum sen pasahitun, ngulu nama hagabion, hadimakon, dohot hadamion di keluarga, topot masu di akar ruas niuriam, lowas masaida ruas mujong joko di jolo nasida, mulu martangi yang ruas ni, lowas madida jalani haposi, di jolo na doho, api hono mutangan, mangalusi akatan yang nasida, pasu-pasu ami salutna, perlu mobil dohot panisonak kaya nakomuk, mahasiswa STT hagabipi, natongon mga diri di topa, gade parjanita parbarita nulito akatikinan negro, pasu-pasu sudia kaya nakon nami, atong saat diho mahami, ramoti mahami, rapoko mahami, jalo mahami rabdotang yang nami, mari te Yesus Tuhan nami, amin. Mari kita laos tapasahat mapiliata.
asirohan na sumurong amanami na di panuagijang asiroham topat mahamin na pungudison adorang hupanga kami anon parpadanan na badiyay lehon matod di parbadia tu ganup hami asa ditubuhon ha porsyon na mangulo di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama koko pami pargogoi mahami maswadaho diri nami asa tariuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsiaw na mangului saitai tirohanami asa lamalungun hami tu banua gijang asa say masiol hami pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naung pinarhamaol ni debata kita sakap naeng mangaton parpadanan nabadiyay di bahin tatibang majumulo manang nataw hita marulaw nabadiya asa unang honauhum manang ise siyan hitaon aray holan nauduk roha jalan manol soli rohana ala ni pambahinan na nasoture jalan na manopoti dosana jalan na porsea dihasisani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiyay alay ka na dohot marlon na badiya unang bedi uloy sibulis unang bedi dati mardusa tung padaw hamu marohamu na siyani tunggo tapo kamu mahosom dohot late ni roha alay paingot-ingot tamu matuhan Yesus Kristus nong mate jala nong mulak mangulu humoko pamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi jala alusi hamu masukun sukunon jongjong mahamu saluhuna na parjolo di parhatuturohamdo halak pardosa hosian hatutubum dot ala ni pangalosim di patik ni debata molo di parhatuturoham dogma olo naharsak doroham ala dosami jala di pangidoroham naing malua honuaing sian dosam molo songoni roham dogma ulo di parhatuturoham do dungaro Tuhan Yesus Kristus kanon panguluhon pardosa ibana nong mate toho mulak mangulu humakopo mamorsan jala manisa dosam molo songoni di parhatuturoham dogma ulo doho manggotapon siya roham late ni roha dohot osom ni roha aku niulo doho mardenggan do halak na mangarsahiho jala naur doho manisa dosa ni dongamu songon na pidangido ni roham sesao ni debata suri dosam molo songoni roham dogma ulo atong tapadupi marhata jala tatopoti madosata ihuto kamu matang yang di bagasan roha mu nabi ali Tuhan ibataman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang do hami ay jojot hulaw si hami patikmu tamado na hubu hami nuay na usukot mulo balsonomu tu hami hobar tu pambahenan nami alaya lani gudang niya si tuot holong ni roham do talan yanakmu Tuhan Yesus Kristus naong nilho muhumoko pami alani ubahen na hum hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say se sama sudirusan nami jala lehon do di parbadia tu hami asa margugo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tanoon dope hami. Amen. Atong hamuakan naman po ti dosa muna jala na mauas diasi ni roha ni debata say sahat mo tu hamu na hinaporsean muna mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tu hamu posma roha muna nunga sesa saluhu dosa muna marhide-hite gowar ni debata ama dohot anak dohot di parbadia. Amen. Hudul mahamu maredehita sada 50. Mato ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiyay. Buat
dosa kus berubur nginai wujud tarjeh ibana. Idok mamau diate, dumi di ponggoli ma, di parlehon ma tuan kasih siana, uhud ma di idok, jalo hamu ma, jala pangan ma, dagi kudoy na nilehon tuan matian hupok kopanu, bahen hamu masong bahen parningotan muna diau. Jala dungsun nasi tamangan, dibuat ma pangilumani idok ma mau liate, bunyi idok ma tu nasi da jalo hamu ma, sude hamu mangilum siani. Iya pangiluman non, pada nai baru mau marhiti-hiti mudarhu, nani usehon hupok kopanu, bahen hasesaan ni dosa. Saya pahek kamu perningotan muna dia. Atong romahamu sude nungaradebe saluhutna ida jaladai hamuma dengan basani jahuba. Roma tujolo laos maret de mahita. Sasapuluh halak maro tujolo.
ma Tuhan debata ale todiku, jala nasa rohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupahon denggan ibasana sudena. Ibana domanisa dosam sudena, jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho denggan basa dohot aseni roha. Para siroha jala pardinggan basa do Tuhan debata, lambat tarimas jala para siroha gudang, dang dibahen tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibaloson tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tuaka nakon nado, asini rohani Tuhan debata, diaka na makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus sumokopita uju pardusa dopi hita. Atong dalam malua mahitan waing sian rimasna, dungga be parpitor hita hinorhoni mudarnai, dibaheni, sai pujioni pamangaku, doho rohaku, doho nasa pambehenaku do Tuhan debata, ola nion, rodi saliling nililingna. Amin. Edeta nomor 14 rim mahita jongjong. Yakon mapiliata ali di batama nami na di banua gijang podo harorowan ni saluhut sileon-leon nading gandok nasau libasa na mauliutus hu pasat hami masya nanilihon mi tu hami pelian nami tuho sai jalo mai gabi wap na husus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hu parhasya kami pelianon pati bulona rajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion uhai marohanami marhite-hite toddim asalam ngutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
ia manamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajomu sai sahut malomoni roham di banua tongon songona di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami una kami togi untuk pangucunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.